Malawi Today. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kummawa. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, program ya Twitter imene timaicha nkhanga zaona chigawo cha kummawa kuno. Ndimafuna ndiyankhule ziwiri zitatu zimene president wa dziko la Malawi akuyankhula. President wa dziko la Malawi akunena kuti mavuto amene akuchitika mu dziko la Malawi siye amene wabweresa, koma alipo munthu amene anabweresa. Ndifunso ndilonena kuti nthawi imene munali ndi chikhumbokhumbo chozakhala president, mayankhula kuchokera pakamwa panu, mayankhula kuchokera pakamwa panu kunena kuti mukazatenga upresident mukufuna muzapange izi, mukufuna muzapange izi. President asamakhale yomweyo wokalemba wa Anti-Corruption Bureau alias Anti-Corruption Bureau. Anatero to president ananena kuti Anti-Corruption Bureau. Ife ndamene timati Anti-Corruption Bureau, koma a president mwayiwo kana anena kuti sazalola president aziza lemba azikuluakulu a Anti-Corruption Bureau. President azikhala wozi wopanga iziyeka yemweyo apezeke zonena kuti ndi kansala wa nyumba ya kansala ku University of Malawi. Oka president amayankhula zimenezo. So pano lero mukamanena kuti mavuto amene ali mdziko la Malawi inuyo simuziwapo kanthu. Ntchito yanu ya president inali kuzaba ndalama? Mafunso amene ndibwere nawo chigawo cha kummawa kuno. Ntchito 1 million amazinena ndi ndani? Ntchito 1 million musamnamizire chilima chifukwa chonoti anatisiya. Pamene munakhala pasi kupanga mgwirizano mmanena kuti manifesto amene akupangawa ndi manifesto ainu akugwirizana. Lero mukubwera ndikumauza Amalawi kuti mavutowa siwowa sinuyo amene mwabweresa. Nda president timafuna mutuze munthu amene anabweresa mavuto m'Malawi. Komanso inuyo pobwera kuzautenga udindo wa president munali ndi cholinga chonoti muzakonze mavuto amene munthu winawo anakhazikisa. So pano inu mwabwera kuzaonjezera mavuto pa mavuto anzake. Lero Amalawi akuvutika. Munthawi imene inuyo mmabwera fetereza amapezeka. Nde mukati mavuto anabweresa ndi munthu. Fetereza amene akusowayi tikakufunsani munthawi imene inuyo mmafuna kuutenga upresident fetereza anali wosowa? Tatiyeni tikasowa zoyankhula kuli bwino kungokhala chete, kuli bwino kuvomereza kunena kuti zinthu zandivuta. Nthawi imene mmalirira upresident yu mdziko mwathu munali crisis ya mafuta amagalimoto. Magalimoto tu amayenda amapita kwina kulikonse. Mmene mmapangisa matemo kumayenda kupita ku Mzuzu, kupita ku Blantyre, sanali mafuta agalimoto anthawi imeneyo. Ndele lolo mutuze zonoti mavuto amafuta amene aliko lerowa wabweresa munthu wake ndi ndani? Tikumfuna ife Amalawi mumuchule munthu uyu. Vomerezani kunena kuti zinthu zakukanikani, koma musaname kunena kuti yayi mavuto awa anabwera chifukwa cha munthu wina. Mkazi ipo mukwatira munamkwatira ali ndi mavuto kali. Nde inuyo cholinga chanu chinali chonoti muthese umphawi wa mkazi. Nde lero mwamkwatira mkazi uja mwampasanso umphawi umene ukuposera pa mamuna wake woyamba. Lero nchifukwa chake Amalawi akunena kuti mamuna tu woyamba uja tikuti Peter Mutharika uja anali bwino. Mamuna athu uja amene tikumutcha Bakiri Muluzi uja anali bwino chifukwa tikaganizira zabwino zimene amatipangira Bakiri Muluzi ndizi zimene zikuchitika lero zikusemphana. Mkazi amene tinamukwatira Mai Joyce Banda uja anali bwino.
Mai Joyce Banda uja anali bwino kusiyana ndi izi zimene tili nazo lerozi. Lero inu ndamene mwapangisa Amai Banda ndikukhalanso chitsiru pamaso pa Malawi. Chifukwa simunalole kuti mayi abwere akuthandizireni ntchito. Ntchito mmangofuna kuyika kamira noka. Lero zinthu zavuta. Ndiye mufuna muname kunena kuti mavuto wanachita kuapeza. Kodi panopa mwachidule tifuse. Mukunena kuti mufuna mutengeso zaka zina 5. Mufuna muzapange chani. Musakonze mavuto kapena mupitirize mavuto. Ndezi sana sike pamenepo Amalawi tikoti ife siti kukufunani. Olota ananena kuti mpikisano umene ukubwera wa president yu Mai Joyce Banda apikisane ndi achakwera. Amalawi tikhoza kuzavotera Mai Joyce Banda chifukwa timaziwa zabwino zimene Mai Joyce Banda anazipanga. Pamasiku 100 anakwanisa kubweresa mafuta mdziko la Malawi. Lero chimanga chimene mukuchigawachi anakapempha nda Mai Joyce Banda kwa Zelensky ku Ukraine. Inu mutakanizidwa. Mulibe network. Koma mumafuna kuoneka ochenjera koma mulibe network. Pamene Mai Joyce Banda ali ndi network. Ndekuli bino kuvotera Mai Joyce Banda kusiyana ndi kuvotera Chakwera. Olata nena kuti kodi pakati pa atupere muluzi nda Chakwera tivotere ndani. Anthu otu amvotera atupere muluzi. Achakwera sakuvoterani. Olo anthu panopa kunena kuti Peter Mutharika ndi Achakwera. Bola Peter Mutharika kusiyana ndi Achakwera. Olata ngoti mtanyiwa nda Achakwera. Anthu avotera tu mtanyiwa savotera Achakwera. Ndengani ndionena kuti musanamize Amalawi, musanamize mtundu wa Malawi kunena kuti ndi munthu amene anabweresa mavuto. Mavuto panopa tikukumana ndi mavuto. Mavuto osewa mwatibweresera ndino Achakwera. Whether you like or not. Endi ndufuna ndinene kunena kuti mavuto a Malawi si age limit. Mankhwala muzipatala mulibe. Nde mupita muzika kambirana za age limit. Zitipindulire chani ife za age limit. Inuyo Nyamata tu, Nyamata amene mukuka kamera udindo Nyamata. Mukulephera kwathandiza Malawi. Choka kamera pampando ndi chani. Nde ife Amalawi tonse tikuti age limit situkuifuna. Ngati mwina mwagwirizana kulilongweko kuti age limit mukufuna mupite naye ku parliament. Komatu Amalawi akulilongwe akuti age limit sakuifuna. Amalawi akudowa akuti age limit chifukwa mmamizi mwawo mulitu anthu okalamba. Kumeneko ndikuphera anthu ufulu amene ali achikulire. Kwaphera ufulu. Kodi inu simunagwiritse ntchito kalumo kokutwa nkumakagwira ntchito ku immigration pamene ali munthu wamkulu. Osakanda Malawi pabala lonoti lufuna lizipola. Nde Amalawi tikafuna sopano kuombera mkota wose pamozi tikuti nonse azipani zotsutsa mukuyenereka kubwera pamodzi mutipase ife Amalawi chiganizo. Musatisusuleso mmabala. Nonse azipani zotsutsa UDF, Afodi, DPP, PP,
akonali na nkuma ine ndikumaka ikira ndi masipaya MCP zipani zonse zotsutsa UTM tabwerani pamodzi mutipase chiganizo chimodzi. Tikufuna miyezi 2-3 ikubwerayi mutiuze kunena kuti munakhala pamodzi mwagwirizana zakuti komatu ndikuti mulemekeze mgwirizano pamene paso apa mutaona ngati ma activist olakwika. Mgwirizano wa zipani pakufunika muulemekeze, kandi zipani 5 mulemekeze zimene mukugwirizana mu mgwirizanomo. Sitikufunanso tuone chikangawa china. Chonde tikukuitanani nonse mbwere pamodzi mutipase chiganizo chimodzi, chifukwa ndi njira yokhayo imene Amalawi tipulumuke, Amalawi tipeze chipulumutso. Ngati zipani zonse zotsutsa zibwere pamodzi ndikupanga lingaliro limodzi kuti tagwirizana kuti uyu atsogole, tagwirizana kuti uyu akhale wachiwiri wa uyu, tagwirizana kuti uyu akhale wachitatu kwa uyu, wachiwiri kwa uyu, tagwirizana kuti uyu wakuti. Ife Amalawi tizavomereza, koma pamapeto pake tisazamve chikangawa. Tikufuna ife ndi mgwirizano wa zipani, osati ine ndi mapandeka. Ayi, chimene tikufuna ifetu ndi ayiguputowa. Sitikufuna tidzaonenso Mulibanji a DC akuthyolo komanso skulu akulu a konsolo ya kuthyolo. Zimene mukupanga simukuchita bwino. Kunabwera chimanga kwa adimage ya kuthyolo. Ndizomvesa ikisoni Amalawi chimanga chonse a DC ndi skulu akulu a konsolo ya Thyolo ndikuchitenga chimanga chicha kuchigawana. Amphawi pobwera pa adimage kupeza chimanga palibe. Wachitenga ndi ndani chimangachi? Ala DC apa Thyolo ndi skulu akulu a konsolo, mazibwana aku prison, mazibwana aku chipatala agawana chimanga. Kodi mphawi anakulakwira ni chani mphawi? Mphawi a DC inuyo kuti muchedwe district commissioner ndi chifukwa chonoti kuderako kuli mphawi. Popanda mphawi simuchedwa DC. Abwana apa prison pa Thyolo popanda akaidiwo inudi ndio umene usukhalapo. Lero chimanga chonse chimene chinabwera kwa adimage ku Thyolo, a DC ogwira ntchito kwa adimage ndi kuchigawana. Anthu am'mamizi kusanduka chisiru mawa ndi nkucha. Wina azibwera MP mundivotere ine kuti muvoteredwe mupite MP wadera la ku Thyolo kuboma, mupite mukasolve vuto limeneli, musanayambe kuauza anthu kuti akuvotereni. Amalawi ulendo uno anthu amene tikufuna tivotere ife okhawo amene tikauza chinthu akumachichita ndi kumva. Sitikukavotera munthu chifukwa chonena kuti wasunga chipani, zimenezo ndi zanu. Tikukavotera munthu amene tikumufuna kunena kuti uyu ndi amene tikumufuna. Osunga chipani ndi amene akufunanso azononga zinthu chifukwa chakukhalisa maudindo akumafika poma achitiraso mwano anthu amene akufuna kuzavotera. Tsopano Amalawi tikavotere munthu amene ali wakhalidwe labwino, munthu amene ali ndi experience.
osati kusunga chipani. Ena asunga chipani zaka 35 zaka 45 ndikukhala ma MP koma tiye tipite kuderako kulibe bridge. Ndrama amalandira zokonzesera ma bridge zikumapita kuti ndrama zimenezo amphawi tizifera zonena kuti akusunga chipani yawo. Nonsense. Mfuti ya Malemu Chilima yapezeka zonena kuti zipolopolo zina mulibe. Zipolopolo ndizoperewera. Futi imene inatengedwa kuti tifunse mafunso chifukwa siku la ngozi la ndege lija panalibe foni, panalibe wochi, panalibe mfuti, panalibe. Lero mukukaitenga futi kukapereka kwa abanja kwa Chilima zipolopolo mulibe. Zipolopolo zina munapitisa kuti. Mulibanji kulichenza Sonda School, mulibanji kulichenza Sonda School. Kumene kuso kulikali kukumwe kazi punzisi mkulu wapa skulu ya Luchenza komanso mazipunzisi mukwaka kamisa ana skulu kuti apereke ndrama pamene sizinayenereka choncho. Mr. Matewe, Mr. Bindu, Mrs. Wilson, ndipo kuli Mr. Chisale, Mr. Chidati, komanso Mr. Ngalo. Anthu amenewa akutenga ndrama mwamseri kwa ana skulu, akukakamiza ana skulu kuti azipereka ma 25,000. Ana skulu a form 2 ndi a form 4. Musamale panopa dziko la Malawi lavuta, mwamumva president nayeso akuti mavuto wasi yake iyayi alipo ana abweresa. Kapena ndinuyo mwabweresa mavuto mdziko la Malawi? Ndendi kuti Amalawi tonse tikavotere anthu amene atipindulire. Tukhala kufunika tiganize mosasa ndi mozama kwambiri. Mavuto awa atikwana. Mavuto awa atikwana. Mavuto okudya chiteze chiyambireni. Sitinamvepo maboma apitawo kuti anthu akudya chiteze. This is the first and it must be last. Ndikatero sa Malawi munali ndine comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Ena amadandaula kunena kuti kodi comrade munatuza za mathematic nkhani imene ndi makamba dzulo inali ya machine amene achuka ku Ghana amene akuchitidwa install Malawi. Kumamvesesa osamangothamanga kutsutsa tikukamba nkhani ya machine amene akugwira ntchito omwewo kumachita dictate tinene kuti chano omwewa
boma sakasaka anthu komanso mashini omwewo amagwira ntchito pakuonjezera mafiga anthu. Muzimvesesa tikamayankhula maprogramu athu sitikukamba mashini asmatic. Mashini asmatic chifukwa chonena kuti Amalawi akuwakana. MCP anabwera ndi njira ina ya mashini amene amagwirisira ntchito kugana, amene amagwira ntchito posakasaka anthu, komanso mbali inayi amagwira ntchito pakubera zisankho. Ndeti kuamva ena kodi mesa anatuza za smartmatic, kumamva tikukamba za machine za smartmatic zimene zichatazisiyana uko. Palibe amene akuwina chifukwa cha kubera machine a smartmatic. Ndi chifukwa chake akuyeserera kuti titapanga chonchi. Muli banji ameki ndibwera nayo nthawi nkhani imeneyi. Ndangolandira utenga chikao cha kumama wako kuno kunena kuti ameki 28 akunyamuka akupita ku India. Alinanga ya uja wasowa uja wamwalira wasowa wa contract wa niki uja. Tikubera naye program imene. Lero ukupita ku India ameko 128. Yes. Ameki 28 akupita ku India. Chabwe. Ndio wakuta Amalawi kabla kuti mkamatumiza ameki 28 ku India zikutanthauza chani akukatana. Na kama opposition party akuziwapo kanthu. Ifombu yomu munakadindisa ma ID aina la big India. Lero ndandika position ko kutumiza so ameki ku India. Yes. Yeah. Okay, chabwino.